Schurmer, nos ta akinan na korte na Den Haag kaminda momentonan pasá hues a kaba di dikta ku Greenpeace i e eisersnan tabatin rason den e kaso Klimaatzaak Bonaire. Bisa mi, kon bo ta sinti? Bon dia tur televidentenan i siguidónan. Mi ta sinti mi hopi bon, hopi kontentu awe pa loke nos a tende. Kiko Greenpeace su reaksi tabata riba esaki? Ya, lo ta di di Greenpeace i tambe e demandantenan di Boneiru. A bel tambe un rato ku nan a wòrdu na Boneiru i nos ta sumamente kontentu di un parti tambe pasobra korte a dikta ku en bèrdat Estado Hulandes ta bes ta diskriminá entre su siudadanonan depende unda bo ta biba. Anto tambe korte a dikta ku Hulanda ta bes ta bai kontra nos derechonan, por ehèmpel derecho riba kultura. Dus nos derecho pa por selebrá por ehèmpel un simadan òf un seú. Un fiesta di cosecha, si awe aweró pa calor of secura nos por celebra esei mas, con nos ta bay haci? Dus e tipo cosnan aki nos contento pa tende, ta nifica tambe cu Corte a tuma nos serio, dus esei tambe nos contento pa mira, anto ya, hopi bon dia pa awe, si. Esaki ta exactamente loke boso a verwagt of boso a verwagt toch algo mas? Tabatin tin diferente scenario, dus tabata moeilijk pa premira kico lo a sali afo. Pasobra na comienso nos ta tin dos demanda tambe, dus uno na parti di nos a bisa cu Hulanda mester reduci su emisionnan, anto na e otro banda Hulanda mester haci mas pa proteha e na Boneiru. Anto bo bisa principalmente nos a gana of haya nos razon riba tur dos punto, nos ta hopi contento cu esey. Y awor si nos coleganan tin cu sigui bay wak mas den detayes pasobra nos ta tene un resumen. Pero bo tin un veredicto mas amplio, dus e coleganan ta bisa ta pasa tur dje awor aki mes pa wak kiko precies mas tur a sali for di dje. Anto e pregunta naturalmente ta kiko ta bay pasa awor? Esaki ta dus echt esaki ta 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 duna satisfaccion pa cu henter e lucha of lo ta bay tin mas paso cu tin cu tuma of cu boso ta verwacht? Wel, un kos ku korte a bisa awe ya kaba ta ku Estado Holandes tin 18 luna pa bin ku un plan nobo. Dus nan bisa nan kiko presis nan mester hasi, pero nan bisa nan si bos ta mester bin ku un plan nobo a base di sierto sierto kader. Anto esei tambe, esei eigenlijk ta loke nos ta mira awor aki. I nos ta wak tambe si den e temporada aki RIC Hulanda lo respetá e derechonan di hendenan na Boneiru. Dus awor aki bosan ta sigui ku e ròl di watchdog? Sí, pero tambe nos a sigui tambe mesora pa wak kiko mas mester hasi pa tambe, pasobra nos a sigui tambe den kombersashon, nos por denk mee, nos por werk mee, nos a, ya, e e punto ta pa nos nos logra eigenlijk un un plan pa proteha Boneiru kontra kambio di klima, anto pa mitiga e krisis ku nos ta den. Dus nos a traha, nos a werk mee semper. Shurmer, masha pabien ku e viktoria aki. Danki, danki. Anto ta un un viktoria pa eigenlijk tur nos islanan tambe. Kon asina? Pasobra e e veredicto aki ya caba tin un relacion tambe pa nos islanan Saba cu Sint Eustatius, pero si bo wak na nos statuut tambe tin un responsabilidad bou di Reino pa garantisa e derechonan di tur hende. Dus e ta eigenlijk efecto directo pa Saba y Sint Eustatius, pero indirecto tambe pa Corsou, Sint Maarten y Aruba? Sí, ta indirecto tambe pa Corsou, Sint Maarten y Aruba. Y por ta interesante pa nan tambe den februari aki tin e siguiente IPCO. Por ta interesante tambe pa nan bai diskushí kiko kiko e ta nifiká eori pa pa Reino enanan. Nos lo warda i mira. Sí, sigur sigur.